Kui poleks olnud X-i, ei teaks me sellest loost midagi. Ja võite ette kujutada minu üllatust, kui ma hommikul nagu tavaliselt rakendusringi sirvisin. Ja ma sattusin selle pildi peale, mis viis mind edasi ühe videoni, mida ma teile siin ei näita. Võite ise seda vaadata. Aafrika migrant üritab Belfastis tänaval valget meest pea maha võtta. Jah, te kuulsite õigesti. See mees, kes on nüüd tuvastatud somaallaseks, ei ürita seda meest lihtsalt noaga rünnata. Ta üritab tegelikult selle mehe pea kehast eraldada. Te ei teakski sellest juhtumist midagi. Sest kohe pärast selle video nägemist, pärast seda, kui ma loomulikult öökisin, sest mul oli halb, vastik ja ma olin täis raevu, tegin ma järgmist. Läksin uudistallikaid uurima, et näha, mida ma võiksin selle juhtunu kohta leida ja teid šokeerivad tulemused. Tere tulemast saatesse Vastulöök, mina olen teie saatejuht Meira Ka. Kindlasti vajuta tellimisnupu, et seda videot toetada, kui sul on sellest kõigest juba küllalt ja kui sa tahad vastu hakata. Kui jah, siis oled õiges kohas. Sa oled leidnud oma inimesed. Jaga seda maailmaga. Sukeldume järjekordse hullumeelse loo üksikasjadesse. Olgu. Ma tahan lihtsalt lisada, et kui ma seda videot filmin, saan ma jälle teate Manchesteri bussitamisrünnakust ja sündmusest, mis just Hispaanias juhtus. Ja ma pean ütlema, et ma arvan, et me peame endalt küsima, mis pagana asi siin toimub. Aga enne kui ma liiga dramaatiliseks muutun, ütlesin ma teile, et lähen uurin, mis uudistes toimub ja sattusin selle artikli peale. Mees viidi tõsiste vigastustega haiglasse pärast bussitamist. Teate, mul on huvitav, et BBC valis just sellise pealkirja, sest me kõik teame, et meediakanalid armastavad natuke viha õhutamist, klikkide püüdmist, dramaatilisi pealkirju. Ja kui mõelda, et sul on lugu sellest, kuidas keegi üritas tänaval kellelgi pea maha raiuda, siis arvaksid, et see oleks pealkiri, mille nad valiksid, mitte mees viidi tõsiste vigastustega haiglasse pärast bussitamist. Ainus põhjus, miks nad sellise pealkirja valiksid, on see, et nad on kallutatud ja püüavad sind manipuleerida täpselt samamoodi nagu politsei. Sest kui sa vaatad politsei raportit kõige kohta, mis juhtus, siis seal oli kirjas, mees arreteeriti Põhja-Belfastis pärast teadet bussitamisjuhtumist. Üksikasjad siin. Bussitamisjuhtum, vabandust. See ei ole bussitamisjuhtum. See on pea maha raiumisega hukkamiskatse Belfasti tänavatel. Hea uudis on see, et kuna X eksisteerib, on inimesed nüüd sellest teadlikud. Ja kui ma ütlen teadlikud, siis ma mõtlen, et nad on raevunud, vihased, täiesti endast väljas. Vaatame, mida Cathy Hopkinsil selle kohta öelda on. Viimased uudised hullumeelselt planeedilt siin Batshit Bonkersis Suurbritannias. Esiteks teatab BBC, et mees viidi tõsiste vigastustega haiglasse pärast bussitamist Belfastis. Vähemalt nad tunnistavad, et tegu oli tõsise vigastusega. See on neist väga kena, kas pole? Tõesti väga kena. Lubage mul see teie eest parandada, BBC, kas tohin? Valge mees on haiglas eluohtlike vigastustega, sest mustanahaline ebaseaduslik sisserändaja üritas tänaval väikese noaga tema pead maha lõigata. Ta saagis mehe kaela kallal, kui mees oigas ja nüüd on ta haiglas. Naine, kes oli rünnakut pealt näinud, tuli ise haiglasse viia, sest ta oli sügavas šokis, nähes sellist õudust Põhja-Iirimaa tänavatel. Ma mõtlen, miks sa peaksid olema õuduses, kui sa kõnnid tänaval ja näed kedagi pea maha lõikamas? Miks see peaks kedagi endast välja viima? Ma mõtlen, see on uus normaalsus, vähemalt BBC sõnul. See on lihtsalt neutraalne bussitamisrünnak. Teistes uudistes Ameerikas keelati Somaaliast pärit kohtunikul nimega Omar Al-Tan sisenemine tänu Trumpi suurepärasele immigratsioonipoliitikale. Ja te võite öelda vaene kohtunik, vaene mees, jah. Aga just nii töötab suurepärane immigratsioonipoliitika. Võib-olla jätate mõned head inimesed välja, aga te hoiate eemal ka need bussitavad lurjused, kes tulevad siia, et proovida meie pead maha raiuda. Ma arvan, et ta ütles seda üsna täpselt. Ja seda ei ütle ainult tema, vaid ka sellised inimesed nagu Marco Rubio. Meeldetuletus, et migrandid, kes tulevad siia kavatsusega ühiskonda kahjustada, on ohtlikud. Immigratsioon. Jah, vaata, massiline ränne on iga riigi jaoks, mis sellega kokku puutub, rahvuslik julgeoleku oht. Muide, see on halb ka transiitriikidele, sest see toidab ja toetab neid rahvusvahelisi grupeeringuid, kes ei tegele ainult inimkaubandusega, vaid ka narkootikumide, relvade ja kõige muu ettekujutatava salakaubaveoga.
Nii et ma arvan, et üks suurimaid ohte, mis on eriti aktuaalne lääne poolkõrval, kui kehtib kogu maailmas, on need rahvusvahelised, nagu neid nimetatakse, kuritegelikud grupeeringud. Tegelikult on need rahvusvahelised terroristlikud grupeeringud, kes muuhulgas tegelevad inimkaubandusega. Massiline ränne ei ole hea ühelegi riigile, kes peaks sellega toime tulema. Ja nüüd seisab Euroopa selle tagajärgedega silmitsi. jah, nii see on. Euroopa seisab praegu nende tagajärgedega silmitsi ja ma ütleksin, et võib-olla isegi midagi enamat kui pelgalt tagajärjed. Kui me mõistsime, et sellest saatest saab meie täiskohaga töö, saime aru, et vajame sponsoreid. Aga ma olin kindel, et reklaamime ainult neid asju, mis on meie jälgijatele kasulikud. Olen otsinud ettevõtteid, mis tõesti parandaksid teie elu. Ja Chapter oli üks meie esimestest valikutest. Teile ei pea mina ütlema, et Medicare on problemaatiline ja kallis ja see häirib mind väga. Aga just sellepärast Chapter eksisteeribki. Ja palun, öelge mulle, et olete hakanud neid kasutama, sest nad aitavad teil valida plaani, mis tegelikult teile sobib, mitte plaani, mis nõustajatele kasu toob. Kasutajad säästavad keskmiselt üle $1100. Neile helistamine on tasuta. See võtab umbes 20 minutit ja võib säästa teile või teie lähedastele palju raha ja stressi. Nii et helistage Chapterile numbril 610 683 1037. See on 610 683 1337 ja toetage The Pushbacki, kui te juba helistate. Võite vaid ette kujutada, et see sündmus on põhjustanud Belfastis massilist pahameelt ja proteste. Sest inimestel on kõrini sellest, et neil öeldakse, et on hea mõte lubada sisse inimesi, kes ei taha ühiskonda sulanduda. Inimesi, kes on vägivaldsed ja ohtlikud. Ja loomulikult ei ole iga immigrant vägivaldne. Iga ebaseaduslik immigrant ei ole ohtlik. Me ei ole rumalad. Me suudame asju nüansseeritumalt näha. Kuid mõnikord, nagu Kate Hopkins ütleb, tuleb kõik välja jätta, et halbade sissepääsu vältida, isegi kui nende seas on mõned head. Vaatame seda korraks. Tead, peavoolumeedia ei räägi sulle kunagi sellest loost siin. See on tõsi. Kui poleks olnud X-i, siis seda lugu ei oleks olemas. Me ei teaks, mis toimub. Belfastis elavad inimesed poleks sellest teadlikud, sest taas oli see lihtsalt juhuslik pussitamisjuhtum. See on vastik. See toimub üle kogu maailma. Me peame tagama, et see juhtuks Ameerika Ühendriikides. Mitmekesisus ei ole meie tugevus. Nad valetavad teile, kui ütlevad, et mitmekesisus on tugevus. Ei, see ei ole nii. Ei, see ei ole nii. Kui me laseme kolmanda maailma prügi sisse, siis muutume ise kolmanda maailma prügiks. Hoidke see Ameerikast eemal. Peatage sissetung. Nüüd võite endalt küsida, miks ma peaksin sellest loost üldse hoolima. See toimub Euroopas. Jah, nad on idioodid. Nad on imbetsillid, kes on lubanud oma riigi hävitada. Meie Ameerikas nii ei tee. Kahjuks võite te natuke eksida, sest ma sattusin selle imelise video peale, mis filmiti vaid 2 päeva tagasi New Yorgis Penn Stationis. Neile, kes ei näe, mis videos toimub, üks aafriklane pussitas 6 inimest rünnakus New Yorgi Penn Stationi juures 7. juunil 2026, umbes kell 19:00. Ma ütleksin, et see hakkab nüüd muutuma rahvusvaheliseks pandeemiaks, mille pärast me tegelikult peame muretsema. Nüüd Iirimaal endas need inimesed ühendavad jõud. Nad sulgevad tänavaid. Nad protestivad selle vastu, sest neil on tõesti küllalt saanud. Aga ma mõtlen endamisi. Kas me ei arva, et rohkem riike peaks muretsema selle pärast, mis toimub? Näiteks, Joey Maniriano postitas just selle. 36-aastane Maroko migrant arreteeriti alaealise autistliku tüdruku vägistamise eest kebaabipoe tualetis Denias, Hispaanias. Tüdruk oli väljas söömas koos oma perega. Mees läheneb neile, väidab, et on belglane, ütleb, et on elanud linnas 10 aastat, vestleb nendega ja annab isegi oma telefoninumbri, et usaldust võita. Mõne aja pärast läheb haavatav autistlik tüdruk tualetti. Mees järgneb talle sinna. Ta haaras tüdrukust kinni, suudles teda jõuga, tõmbas tal püksid alla ja ülejäänud saate siit lugeda. Ma ei ütle seda valjult välja, sest see ajab mind oksele. Vägistas teda, tehes samal ajal rünnakust fotosid. Tema isa märkas, et tüdruk oli liiga kaua ära ja lõpuks kodus murdus tüdruk ning rääkis isale, mis juhtus. Nad viisid ta kiiresti haiglasse kohtuarstlikule läbivaatusele. Politsei tuvastas mehe isiku. Ohver ja tema pere tuvastasid ta fotodelt ning tema telefonist leiti kustutatud foto tualetist. Ta kirjutas tüdrukule isegi pärast seda edasi, püüdes teda enda juurde kutsuda.
Esiteks, surmanuhtlus sellisele parasiidile. Teiseks, kohene väljasaatmine kõigile migrantidele, kes temaga kunagi kokku puutuvad. Kas hakata kogu kogukonda vastutavaks pidama või see ei lõpe kunagi? Kui üks eksib, saadetakse kõik massiliselt tagasi. Ja ma arvan, et praegusel hetkel, arvestades fakti, et 2 tundi tagasi tuli uudis, et Manchesteri Go-Up Akadeemia kool pandi täna hommikul lukku pärast seda, kui 3 õpilast bussitati. Kiraabi ja päästeteenistused on sündmuskohal kell 9:30 hommikul. Mul pole aimugi, kes olid need inimesed, kes Manchesteris bussitamist alustasid. Ma ei saa teeselda, et ma tean seda, aga praegusel hetkel peame me endalt küsima, mis paganama jama siin toimub. Ja mul on kahtlane tunne, et see on seotud meediakajastusega ja täielike valedega, mida me näeme oma juhtidelt üle kogu spektri. Poliitika, kubernerid, ma kuulen teid ütlemas, jah, ei. Somaalia uue islamiriigi ISISe juhtide naine ja lapsed elavad sotsiaalkorteris. Muide, see on aastast 2025. Aga fakt, et ISISe inimesed elavad Suurbritannias teie maksuraha eest, peaks teid muretsema panema. Ja te peate endalt küsima, kuidas on võimalik, et teie valitsus ja meedia seda lubavad. Ja ma ütleksin, et selline stiil uudiste kajastamisel võib sellega seotud olla. Las ma kuulen, mida teil öelda on. Veidi uudiseid teile täna hommikul. Mees sai Põhja-Belfastis bussitamise tagajärjel raskelt vigastada. Põhja-Iirimaa politsei teatas, et politseinikud kutsuti Kinnear Avenue'le umbes kell 22:30 esmaspäeval ning vigastatud mees viidi haiglasse. Teine mees vahistati seoses juhtumiga ja viidi vahi alla. Ja ma pean ütlema, et levimas on üsna õõvastavaid kaadreid ning ma tahaksin teile tutvustada Saoirse Eastwoodi Säutse. Tema on Alliansi parlamendi liige Lagan Valley piirkonnast. Ta ütles, et inimesed ärkasid täna hommikul üles täiesti õõvastava uudise peale metsikust ja barbarsest rünnakust Belfastis. Ma ei suuda neid kaadreid oma peast välja saada. Palun, ärge jagage neid. Ma palvetan ohvri eest, kogukond on šokis. Minu mõtted on nende esimeste reageerijatega, kes sündmuskohal vapralt ründaja ohvri küljest ära tõmbasid ning politseinikega, kes jooksid otse sündmuskohale. Ta kutsub kõiki üles palvetama ohvri ja tema perekonna eest ning nende eest, kes olid selle jõhkra rünnaku tunnistajaks. On ülioluline, et politseile antakse aega ja ruumi uurimiseks, et õislus saaks teostuda. Kas ma võin? Kallid, ma arvan, et praegu ei ole meil vaja anda politseile aega, et aru saada, mis just juhtus. Ma arvan, me kõik teame täpselt, mis juhtus. See on vältimatu. See on see, millest me oleme kogu aeg rääkinud ja karjunud, et see juhtub. See on ilmne. See juhtubki siis, kui sa tood siia inimesi, kes ütlevad sulle otse näkku, et nad vihkavad sinu kultuuri ja arvavad, et sa peaksid. Nad lõpetavadki nii. See on lihtne, see on kerge, see ongi nii lihtne. Kõigile, kes on seda videot näinud, ausalt, mul on teile väga kahju. Mul on nii kahju, see on traumeeriv ja keegi ei peaks sellist asja tavalisel päeval nägema. Aga need ongi asjad, mis juhtuvadki tavalisel päeval. Ja mingil hetkel peame me endale tunnistama, et autistlikud tüdrukud tualettruumides, valged mehed tänaval, noored naised, vanemad naised, lapsed, täiskasvanud ja eakad, kõik siin on rünnaku all. Meie valitsus ei tee selle vastu mitte midagi. Tegelikult võimaldavad nad oma poliitikaga sellel juhtuda. Meedia valetab räigelt ja kajastab seda nii valesti, et sul poleks aimugi, mis tegelikult toimub. Ja just sellepärast olemegi siin saates The Pushback, sest me ei lase sellistel asjadel vaikselt juhtuda. Aitäh, et sellele tähelepanu pöörate.